Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab peb los sib ntsib nyob rau hauv YouTube. Kuv yog Dr. Vam Huas, hnub no yog lub 12 hlis ntuj hnub tim 7, hnub xiab 7 ntawm lub 12 hlis na, es kuv yuav los tham me ntsis cov xov xwm thiab xwm txheej rau peb sawv daws. Tab sis li cas los kuv qhia rau nej hais tias kuv tshuav tus niam qhuav, nws yog tus ntxhais muag pob kam phais Maiv Zoo, nws muag Term Life, Whole Life, Universal Life ib yam li sawv daws. Tab sis nws tus kheej qhov nws txawv ntawm cov neeg mas yog nws muag pob kam phais 24/7 na. Pob kam phais yog tib txoj hauj lwm nws ua xwb, muaj dab tsi nej hu tim toj nws thiab nrog nws tham. Nws qhia kuv tias nws nyob rau Minnesota tiag tab sis nws yeej muag tau pob kam phais rau peb cov nyob rau lwm lub lav thiab no. Ok. Nqe ib kuv xaiv los tham rau peb no yog tham rau nej sawv daws hais tias nyob rau ntawm lub 12 hlis ntuj hnub vas thib 7 no, President Biden thiab President Putin nyob rau Amelikas thiab Russia yuav tau sib tham me ntsis no na. Mas raws li Biden tau muab me ntsis tham highlight rau peb sawv daws pom no mas nws hais tias yog nws tham nrog Putin mas nws yuav qhia, nws yuav twam, nws siv lo lus tias warn no na, nws yuav twam rau Putin hais tias kom tsis txhob lam ua rog rau Ukraine. Yog ua rog rau Ukraine tiag mas lawv sab uas Amelikas thiab Europe thiab lawv sawv daws yuav rau txim rau Russia loj heev no na. Mas qhov no na mas lawv mas yeej xav tias tsam lawv yeej siv kiag lo lus tias Russia invaded Ukraine no. Ces yog hais tias Russia lam cia li mus tawm tsam tua Ukraine ces Amelikas yuav tsis zaum ib sab saib Amelikas yuav ua dab tsi rau thiab no na. Ces mas no qhov no yog ib qho tseem ceeb ces hais txog ntawm cov tub rog ces lub teb chaws Ukraine ntawd nws muaj 115 txhiab tus tub rog lawm. Tab sis mas cov Russia xa lawv cov tub rog tuaj nyob rau ntawd yog 175 txhiab tus. Ces yog hais tias lawv Russia hais tias muaj txoj kab rau cov teb chaws sab hnub poob tsis txhob hla yog kab liab no mas tam sim no sawv daws twv tsis tau hais tias kab liab ntawd yog li cas, lub caij twg Russia Putin thiaj xaj hais tias tua no xwb no na. Ces tam sim no lawv yeej tias phob qhov hais tias li cas Russia yuav tsum tua Ukraine li no tam sim no. Mas lawv kuj yeej txhawj kawg nkaus thiab, peb mam ntsia saib ua cas rau qhov tias thib ib no mas lawv yeej hais tias Russia muaj tub rog nyob rau cov chaw tag lawm, thib ob no Russia yeej muaj khuam xam maj yuav tua tau no na. Ces yog li ntawd lawv mam ntsia saib ua li cas xwb no, kuv muab tham no rau nej. Nqe uas thib ob ntawm no no ces kuv ho tham me ntsis hais txog ntawm Amelikas hloov nws qhov uas kev ua tsov ua rog ntawd hauv sab Middle East tawm los mus rau sab Asia, es yog los mus tawm tsam Suav no na. Mas raws li uas lawv tus nav vib khob no nws muab hais mas nws hais tias qhov Amelikas hloov Amelikas tus phem es tsis tawm tsam cov uas teb chaws nyob rau hauv sab tas ves ob kas ntawd es los tawm tsam Suav ncaj nraim no mas nws muaj ob qho zoo thiab, nws muaj qhov ib, nws kuj yog opportunity thiab qhov thib ob nws yog ib yam ua rau puas tsuaj loj thiab no. Tab sis cov uas xiam na, cov hais tias swb thiab zaum no no ces yog Amelikas cov phooj ywg nyob rau sab tas ves ob kas no na yog pab uas swb loj rau qhov hais tias Amelikas muab tag nrho lawv cov tub rog thiab kev ua tsov ua rog xa los mus tawm tsam nyob rau sab Indo-Pacific lawm no na. Tam sim no ces cov no yog ib co kham neb nam uas Pentagon no muab rau President Biden, ces President Biden thiab lawv yog no tham tau thiab lawv txiav txim siab hais tias niaj hnub no lawv los mus pib lob Suav li no thiab tawm tsam Suav li no twb yog qhov lig lawm no na. Mas tiag tiag mas lawv yuav tsum tawm tsam deb tshaj no tsis pub kom Suav los txog rau lab dam no, rau qhov tias tam sim no lawv kuj txhawj qhov tias hais tias yog phooj ywg los Suav tsis yog phooj ywg, hais tias tus khub toj xub los Suav kuj tsis yog tus ntawd thiab. Muaj ntau lub caij zoo nkaus Suav kuj yog yeeb ncuab thiab no, ces qhov no yog ib qho Amelikas pom tseeb li no. Tam sim no Amelikas kuj hloov qhov no, ces Amelikas paub tias nyob rau sab Asia Amelikas muaj ob tug yeeb ncuab tseem ceeb, tus ib yog Suav, tus ob yog Kaus Lim Qaum Teb ntag no na. Es kuv muab tham me ntsis no rau nej sawv daws na. Nqe thib peb no kuv los tham txog Ethiopia, Ethiopia hloov lawm na. Vam Yij mus nrog Ethiopia sib tham tas ces vim hais tias Suav loo thwm nyob rau Ethiopia, Huawei lub headquarter rau Africa nyob Ethiopia, Suav loo thwm rau Ethiopia no ze 14 phav lab dollar na, 14 billion na. Ces yog vim li no ces lawv tau mus nrog uas Prime Minister nram uas Ethiopia sib tham tag, ces Suav tau nchuav nyiaj nchuav txiaj mus pab thiab phwj kom Suav cov kev loo thwm ntawd tsis pub xiam, ces lawv Suav tsis pub lawv hloov tus laj thab npas tam sim no nyob hauv Addis Ababa ntawd na. Ces cov Tigray nyob rau hnub no lawv kuj swb ob position ntxiv thiab ob lub zos ntxiv, xws li lawv kuj swb lub zos hu ua uas nim no Dessie thiab lub zos hu ua Kombolcha. Ob lub no ces kuj yog hais tias lawv swb rov qab rau faim uas nim no laj thab npas hauv Ethiopia hauv lawm. Cov uas cov tawm tsam laj thab npas TPLF ntawd pab no lawv tsis yog hais tias tua swb tab sis lawv yeej thom rov qab no lawv evacuate no na. Ces txhais tau tias qhov lawv yuav rov qab nce tuaj rau hauv nws yeej tsawg kawg nkaus lawm no es kuv muab tham me ntsis no rau nej sawv daws. Ces tam sim no hais tias lawv yuav rov qab los mus sib ces las cas los yog los negotiate no na. Nqe thib plaub no kuv ho tham txog Haiti. Nyob rau teb chaws Haiti ntawd nej twb pom hais tias lawv ntes tau uas 15 tug neeg Amelikas thiab Canada mus kaw tid phwj nrhiav nyiaj, tsis yog tas npluaj ntes tab sis yog cov laib huas nab laib ntes. Ces los txog rau hnub no lawv kuj tau tso ob tug neeg tawm los ntxiv thiab lawv kuj tsis kam qhia npe qhia hnub nyoog, tab sis lawv kuj hais tias lawv tso tau ob tug los ntxiv. Ces tam sim no cov neeg uas tseem raug cov laib ntes ntawd yog 12 tug, muaj 11 tug yog Amelikas, ib tug yog Canada. Ces tus Canada lawv kuj tsis tau tso li na. Es kuv muab tham no rau nej sawv daws hais tias Haiti kuj yeej muaj teeb meem li ntawd thiab. Ces cia saib ua cas na, ok. Ces nqe thib tsib no kuv ho los tham me ntsis txog rau hauv Ukraine na. Nyob rau hauv teb chaws Ukraine ntawd no ces President Biden lawv siv lo lus kiag hais tias President Biden is running out of time to save and to keep Ukraine from Russian attack. Ces txhais tau hais tias tam sim no ces nws yeej yog hais tias lub sij hawm twb yog dhau rau qhov hais tias President Biden no yuav cawm tsis tau Ukraine rov qab, tias Russia twb ze qhov yuav txeeb tau Ukraine tiag tiag lawm no na. Mas raws li uas lawv hais nyob rau pem Moscow ntawd no ces tam sim no lawv yeej ua tiav txog lub kas moos los mus khoj khom kom tau rub tau Ukraine rov qab ntawd lawm rau lawv tag tib si ces tsuas yog tshuav tus qhav qhab ces yog tshuav Amelikas xwb mas Amelikas thiaj tseem txheem xwb no na. Es nyob rau hauv Ukraine ntawd mas puag thaum lub, hais li ntawd se thaum lub 9 hli ntuj no xwb lawv twb paub hais tias muaj npa nham li no lawv twb tau thov riam phom mos txwv hauv Amelikas tab sis los txog rau hnub no Amelikas tsis tau xa mus no na, Biden lawv tsis tau xa mus li no. Ces tam sim no mas lawv thiaj paub tseeb hais tias Ukraine cov tub rog yog 115 txhiab tus, tab sis mas Russia cov yog 175 txhiab tus. Ces yog ntawd qhov kev sib tua nyob hauv ces lawv yeej xav hais tias faim Ukraine tsis muaj chance na, yeej swb xwb no na. Nqe thib rau ho tham me ntsis txog rau Russia na, hais txog Russia no ces lawv kuj los piav me ntsis txog Russia cov tub rog nyob rau ntawm ciam teb Ukraine ntawd yog 175 txhiab tus, ces cov teb chaws sab hnub poob no kuj txhawj xeeb hais tias nyob tsam ib pliag Russia cia li mus tua ntawd ces ho ua tsov rog ntxiv, lawv hais tias trigger, trigger ib qho uas rog, ua tsov ua rog tuaj mus. Ces tam sim no yog muab hais no ces lawv kuj pom hais tias yog Russia lam cia li tua ces cov teb chaws Europe thiab Amelikas no yuav rau txim rau Russia kom tsov qab hnyav kawg nkaus, serious consequence kiag no na. Nqe thib xya no tham txog Iran me ntsis. Nyob rau ntawm teb chaws Iran ntawd no ces lawv kuj tau tshaj tawm hais tias hnub vas xaum tag los no lawv tau muaj kev fwm xom lawv cov tub rog sib tua. Tab sis raws li uas cov neeg nyob rau thaj tsam ntawd hais no ces lub zos hu ua Natanz no mas lub no yog ib lub zos ua plas mas nuv, ces nyob nyob ces cia nrov npoog puag saum ib nta ntuj muaj hluav taws cig plaws ntsais plaws saum tuaj tag ces lawv pom Iran hlawv ib co coj luaj ntau ntau hla lawv lub uas zos hu ua Nathaj no dhau rau tod tag tib si lawm. Ces yog li ntawd los txog rau hnub no lawv kuj, Iran kuj tau muab tshaj tawm TV me ntsis hais tias qhov ntawd kom lawv txhob ntshai, yog lawv fwm xob tub rog xwb, lawv kuj xam maj tua tau cov paub maim li lawv hais thiab no. Tab sis mas raws li cov neeg sab hnub poob no hais mas hais tias muaj leej twg tham lais thiab lub coj luaj ya tuaj txog nruab ntug saud muab tua tawg tas, ces cov coj luaj uas Iran tua mus ntawd yog tua mus toj xub qhov no xwb thiab no na. Nqe thib yim no ho tham me ntsis txog rau Turkey. Nyob rau hauv teb chaws Turkey ntawd no ces hnub no yawg Erdogan kuj ho hom khawb tsiav rau Cyprus, vim tias nyob rau hnub vas thiv tag los no nyob rau hauv hnub 12 hli ntuj hnub uas vas thib ob, nyob hauv Cyprus no lawv muaj ib lub chaw teev hawm lawv hu ua Grand Marjit, lub Grand Marjit nyob rau hauv lub moos hu ua Lonala no, nyob rau ntawd no nyob hauv Cyprus os. Ces muaj neeg muab lub tshawj no hlawv tab sis mas cov neeg tua hluav taws kuj muaj qhov xam maj tua tau lawm. Ces yawg Erdogan hais li no na, Erdogan hais tias uas yog nej qhov lawv hlawv lub Marjit nyob rau hauv ntawd tsis yog nkaus unanswer no, lawv yeej yuav, nim no Turkey yeej yuav teb qhov ntawd rov qab no na. Es kom sawv daws txhob tso siab, Turkey yeej yuav teb rov qab no, es Turkey yeej tias phob hais tias yuav kom lawv pay back xwb no na, yuav kom lawv them xwb xwb no. Es kuv muab tham no rau nej. Nqe thib cuaj no tham txog Venezuela, nyob rau Venezuela ntawd no ces kuj muaj uas cov faim qhaab no mas faim lav thab npas kuj tau tsa ib yawg hu Julio Borges no coj los mus koom nrog lawv nyob hauv rau hauv lav thab npas ua ib tug lav thab npas pa xum lawv hu interim government. Tab sis mas raws li los txog hnub no ces yawg uas nim no Julio no nws tau la tawm lawm. Qhov hais tias nws la tawm no mas vim hais tias nws pom tau tias lav thab npas thiab cov minister no lawv tsis ua txoj hauj lwm muaj li uas sawv daws sib qhia, lawv mus ua hauj lwm noj caj ntawv dhau qhov ntawd ces yog li ntawd nws thiaj tsis txaus siab, ces nws thiaj la tawm phwj protest no phwj poob kas hais tias nws yeej tsis pom zoo rau lawv, lawv ua lawv xwb no na. Ces qhov no kuv muab tham me ntsis no rau nej sawv daws. Qhov xub thaib, xub thaib no kuv los tham me ntsis txog Israel na. Hais txog Israel no ces nyob rau ntawm tsab nees xwm phim hu ua The Jerusalem Post no lawv kuj tau lais ngas me ntsis li no hais tias Iran no nws tau pab cov Hezbollah, cov Hezbollah no tau pab rau cov uas nim no Hamas, ces Hamas thiaj li tua Israel thaum lub uas 5 hlis ntuj no tua tau 11 hnub li nej pom ntawd Egypt mam mus cev la cas ntawd no na. Ces tam sim no mas lawv txawj sib liam li no lawm os. Ces yog hais tias hais txog Hamas thiab Islamic Jihad no ces qhov no yeej muaj nyob hauv ntev los lawm, qhov no yeej yog ib qho uas lawv txawj muab coj los muab tej tswv yim phem coj los ua propaganda los promote rau lawv hais tias cov neeg Palestinian zoo npaum ub npaum no tab sis tiag tiag ces ntawd cov no hais tias tsis zoo thiab no. Tab sis mas hais txog fam Israel nws tau qhauj no ces nws yeej hais tias lawv yeej ok kawg no na, ces lawv kuj muaj ib tib phum khoom lawm thiab tam sim no lawv siv lub social media los promote lawv cov agenda kawg nkaus thiab no. Es kuv tham no rau nej sawv daws nyob zoo nej na, kuv yog Dr. Vam Huas na, peb mam sib ntsib dua, ua tsaug na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab kuaj dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.